Ajo. Arah kampuang Ajo yang Buyuang Dancin tu, baa kaba ni, Jo? Di ma marantau ni, Jo? Buyuang Dancin? Iya, iya, iya. Oh, kini lah padiah, eh. Oh. Lah kayo di rantau. Oh, iya, iya. Marantau anu jo modal lalu tu nyo. Apo? Kambia je dibawa aja. Iya, bana, Man. Sapanjang jalan tu, auih diminum aia kambia tu. Iya. Lapa paruik dimakan kambia tu. Tibo Jakarta, tampuruang jo tingga lai. Minta sadakah ka urang. Ndak, ndak. Ya. Dek bapandai-pandai kain panjang samo jo bakain saruang je. Dek pandai bainduak samang samo jo induak kanduang. Lah tu bana nasib marantau ko. Ya. Yo ditarimolah dek Alianas tadi. Bangkek Alianas tadi ka Jakarta. Ha, partamo bacari kawan basobok. Dapek kadai. Ya. Bakirim suek ka mak ko ka kampuang. Baso lah dapek kadai mak di bawah matoari. Wah. Nan kecek amak ko matoari, matoari plaza ko kan. Iya. Kiro matoari nan gadang ko. Kaki limo ko leh, eh. Iyo. Urang awak ko kayo, urang buek supermarket, nyo buek supermacet. Iyolah, macet je lah, dek banyak kaki limo kan. Tapi itulah, tapi banyak kaki limo ko nan berhasil gitu kan. Contoh Alianas ko, Man. Ya. Jadi Alianas ko dek pandai bainduak samang, yo dapek naiak lah pancarian tadi. Ha? Ya. Sampai lo tabali toko limo di Tanah Abang. Oh, santiang manggaleh Alianas tu, pitih lah banyak lah, kayo barang ko. Ya. Jadi, waktu tu baangan-angan lo mambuek umah, bacari tanah, kiro dapek tanah ko di komplek, ya, dosen-dosen IKIP di Jakarta. Oh. Tantu yo, dicaliak rumah, namo dosen tantu bagelar sanyo, profesor, doktor, insinyur, sagalo macam. Iya. Alianas urang awak lah namonyo, jan kan kalah podo jo namonyo doh. Lah sudah lo rumah Alianas ko lah tagak lo, lah mewah lah bantuak gaduang. Ya. Di muko rumah babuek lo tu. Dr. Ali Anas, M.Sc. Uish. Itu lo lah ko. Tu tibo lah amak ko ka Jakarta. Ni kecek amak ko dicaliak, di muko rumah tu ado lo merek tu. Takana den pulo Neh tu. Di sampiang manggaleh, sikola lo wang, lah banyak lo galang ah. Oh, ndak. Ado lo arti tu, Mak, tu. Ya. Dr. ko, di sini rumah. Alianas. M.Sc. ko, mantan supir camek mah. Ayo. Ayo, tu dibuek aja dia, dia banyak lagu, yo, banyak lagu jo. Iyo, lagu lai. Dia banyak lagu lai jo. Kabanyo Ajo ko patang ka ma jo? Ka Riau jo? Hah? Iyo. Iyo, ambo kan bacilalek di tapak kaki ko mah, bajalan jo ka Panjang. Tibo ambo diundang urang kano ka Pulau Riau tang ko. Di ma tu? Iyo, di sabuah pulau lah. Oh, iyo, iyo. Jadi waktu tu ambo jago pagi jalan-jalan cari anu lah namo, cari sarapan lah. Iyo, iyo. Jadi, tibo ambo dakek pasa tu nampak anu, gerobok ko ah, steliang makanan ko ah. Oh. Tatulih di muko tu, "Di sini ada jual lonong." Kato ambo, "Kok masakan khas Melayu lo, masakan khas sinan nak?" Iyo, iyo. Tibo ambo sinan dicaliak, kiro urang awak nan galeh. "Apo lonong ko, Mak?" kecek ambo. "Eh, lontong tu mah, yuang, T jatuah tu ah. Huruf T jatuah. Jo lontong jo bakeh tadi ko nyo." Jelem eh. Patang ko rancak nah diang ah tu. Urang awak eh rupo eh. Iyo, urang awak eh rupo eh. Patang ko sabalah muko nan galeh urang Palembang diang. Tatulih lo tu gerobok tu, anu di steliang tu, "Di sini ada jual empek-empek." Kiro jatuah M ko diang. Banyak urang kamari. Itu sabananyo. Iyo, bana. Ko li lonong li T jatuah diang. Lagu lai. Lagu lai, ni, ni, ni. Katik mati marantang tabuang, apolah ka tenggang si Munah kayo, apolah ka tenggang si Munah kayo. Aia susu dibaleh jo tubo, itulah tandonyo anak durako. Ho, ho, itulah tandonyo anak durako, anak durako. Usialah, usialah, usialah nak durako, nan indak mambaleh guno, kana juo dipaliharo, marantang anak durako. Katik mati marantang tabuang, apolah ka tenggang si Munah kayo, ha, ha, apolah ka tenggang si Munah kayo. dipaliaro, marantah anak durako. Katik mati marantang tabuang, apolah ka tenggang si Munah kayo, apolah ka tenggang si Munah kayo. Aia susu dibaleh jo tubo, itulah tandonyo anak durako, ho, ho, itulah tandonyo anak durako, anak durako. Usialah, usialah, usialah anak durako, nan indak mambaleh jaso, kana juo dipaliharo, marantah anak durako. Katik mati marantang tabuang, apolah ka tenggang si Munah kayo, ha, ha, apolah ka tenggang si Munah kayo. Aia susu dibaleh jo tubo, itulah tandonyo anak durako, ho, ho, itulah tandonyo anak durako, anak durako. Usialah, usialah, usialah anak durako, nan indak mambaleh guno, kana juo dipaliaro, marantah anak durako, marantah anak durako. Si Kabau.